Acu, amek i qqaren yes? Sid-nni, mi t-id- Si Mbarek, Si Ḥaǧ Muḥend, mi t-neṭlen. Voilà, Sidi Ɛli, mi d-wwin amjahed-agi-nni berra lɛesker, ccambiṭ-nni, nnan-as belli ruḥ ḥwaǧen-k di la mairie, ḥwaǧen-k Ɛla Ssaɛid. Dɣa wagi-nneɣ daɣenni, wwin-t-id almi d dihinna, après anda ara t-meḍlen, kksen-as lqecc-nni-ines, rran-t di les draps, meḍlen-t akken meṭṭlen lmumnin. Voilà, fell-as yeɛfu Rebbi. Yeẓẓul fell-as netta weḥd-s, Sidi Ɛli-agi-nni, d axaṭer d amrabeḍ, d mmi-s n Sidi Mḥemmed n Ccerfa, dagi deg Icerriḍen am akka-gini, yeẓẓul fell-as, la ilaha illallah, Sidi Muḥemmed, d ayen i d-cfiɣ nekkini zdat Rebbi, zdat lɛebd, ccahada-agi-nni, à ma présence. Mačči d albaɛḍ i yi-t-id-yennan. Si bɣa d-iniɣ, Sidi Ɛli, C'est un siyam. Sidi Ɛli, Ccerfa Icerriḍen. Ccerfa Icerriḍen. Safi, nesɛa dagi. Dagi nwen, neɣ dagi, neɣ dagi, Icerriḍen. Très bien, très bien. Voilà. Tufi di Ɛennaba s arraw-is. Safi. Donc, asmi yenṭel, kun ur teẓrim ara ma ansi-t akk. Si umjahed-agi? Nella nwala. Asmi yenṭel. Asmi yenṭel. Asmi meḍlen. Yiwen ur t-yeɛqil. Yiwen ur t-yeɛqil. Yiwen ur t-yeẓri, mi d asmi d-iruḥ baba-s, ttḥewwis. Yewwi-t-id di Micli, fi laman. Yewwi-t-id yiwen di Micli, n dagi Peẓru Qellal. Qqaren Peẓru Qellal, qqaren-as Ɛacur Ccix inehher la case. Yenna-yas ruḥ xedmeɣ deg Icerriḍen, deg Icerriḍen, llan sin imjuhad, at Tizi Raced. Ils ont témoigné, llan wid yessnen ssid-nni-nsen, yenna-yas i wagini, nwen, inek d mmi-k i yellan, ad k-d-fken ciṭuḥ ttewṣayef-is, amek iga, lecfar-is, anzaren-is, cclaɣem-is, une paire de moustaches, kul tama yelzem, ils lui ont donné imɣaren-nni, yiwen d ɛemmi, yiwen d Sidi Ɛli-agi, nniɣ-ak yettruḥu-d netta d tmeṭṭut-is, yettawi-d sslu, lmeqruṭ, lecfen, tiqraɛtin n lqahwa, tiqraɛtin n uyefki, tous les ans, uqbel ad mmten lwaldin-agi-nsen. Exact. Lwaldin-is. Alors, la tenue asmi yemmut. La tenue asmi yemmut, yesɛa la tenue militaire, yerna yesɛa taqeccabit almi d tigecrar. Amek i la tenue militaire? Mačči parachute. Mačči parachute, normal. La tenue militaire, bleu, militaire. Bleu gris, c'est l'armée, mais yesɛa taqeccabit sufella. Taqeccabit, yesɛa agrab, agrab-nni sufella uqeccabi, une MAT 49, yesɛa dinna xaṭer ayen chargeur-nni wala chauffeur bac. Amek i teẓriḍ belli MAT 49? Nwala-tt, nwala-tt. Mi yemmut twala-tt. Nwala-tt dinna mi i d-sersen, mi i d-wwin kamyun. Weṣfen-t axaṭer la MAT-nni. Rran-t i le camion n ṛṛmel, aḍudan n gravier. Presque, presque fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as yesmeḥ Rebbi. Tamurt-agi-nni aṭas n lbaṭel i yellan deg-s. Presque am akken yebded. Dɣa rran-as ssakk-agi, la MAT 49, ṭṭfen-t en photo. Très bien. Plusieurs photos ṭṭfen fell-as, ddmen-d mamec llan iɛeqqayen-nni, ma tella temtut daxel n ugrab-nni-ines, sersen-tt-id am akka, qu'est-ce meḥsub, qu'est-ce qui, Iṛumyen, qu'est-ce qui est en train de, acu ssen les Robert. Tfehmeḍ-iyi-d? Ha-t-an amek fell-as yeɛfu Rebbi ssid-nni. Donc 59 metḥeqqeq. Bṛebbi, ncallah, nekkini akka gini, akka gi cfiɣ a gma, neɣ lḥaǧa. Nekkini.